kot zordi mo pou koz prinsipalman lor laktialite politik. Avan mo vinn lor le size, mo ti a kontan ki tou bann kamarad zot konpran e mo fer zot rapel dan ki kontex la inn ena enn evolision politik e nou'nn ariv a kot zordi kamarad Paul Bérenger, lider lopozision, donk inn fer enn apel pou enn manifestasion pou rapel le parlman. Me les mo sitie le background pou nou kapav konpran ki nou pe koze. Le 15 avril, ranvway le parlman pou repran le 13 me. E le 12 me, lerla proroz parlman pou enn dire indetermine. Pandan sa lepok la, pandan sa peryod la, Paul Bérenger, lider lopozision, li pe diskit bann diskision ki ti ena, ti ena bann diskision ant li ek Navin Ramgoolam, ti inofisiel, ti pe fer par Alan Ganoo ek enn nome Shafiq Ahmad. Me apre, lerla inn vinn ofisiel, inn diskit lor reform elektoral, lor Deziem Repiblik, lor lalians Travayis MMM. E pandan sa peryod la, mo pa pou al an detay, me zis kelke mo pou rezim ki zot lazanda ti ete, e le Premie Minis e le lider de lopozision. Zot pe diskit lor enn program ki zot inn ariv a enn mervey de program. Zot inn diskit lor ki manier pou fer enn kote pou fer Moris vinn enn pei model, lot la la pou fer li vinn enn pei far. Zot inn diskit lor partaz de tike, lor bann pozision de responsabilite, e ant ale vini, ale vini, ziska ki Paul Bérenger perdi pasians, li dir, "Be aster, mo met tou lor papie, mo donn enn dele." Bon, ou apel li dele, ou apel li deadline, ou apel li ultimatum, ou swazir le mo ki ou le, me enn dele res enn dele. Apre lerla, letan dele inn expire, lerla inn dir, be tou bann diskision aster nepli pou ena. Donk, lepep bizin realize e bizin rapel ki pandan sa peryod la, tou seki pe diskite, se zis enn lobzektif ki ti'nn fixe par lider de lopozision e Navin Ramgoolam pou zot lintere personel. Kouma mo dir, ki ti pou kilminn dan lalians Travayis MMM. Nou, nou pe dir, de tou tan, nou pe dir, sa pei la pe fer fas a bann gran defi ki bizin releve. Nou pe dir ki sitiasion, ki li ekonomik, sosial, Sitiasion o nivo bann fami, bann Morisien, pe deteryore dan tou le sans. Nou, nou pe dir ki problem priyoriter ki bizin adrese, se bann problem kouma lapovrete, kouma bes de pouvwar dasa, kouma landetman de bann fami, kouma somaz, an partikilie pou bann madam e osi pou bann zenn e bann zenn diplome. Problem se leskrokri ki pe kontigne kan pe fer bann etidian al fer bann letid ki alafin zot gagn enn kalifikasion ki pa pe rekoni, ki li a Moris, par bann institision mem di gouvernman, par bann asosiasion, bann profesionel, pa mem rekoni deor. Bann problem konsernan linsekirite dan pei. Momem, mo'nn atir latansion lor ki manier bann arm a fe an sirkilasion, komie bann ka ki nou finn trouve, ziska tel pwin ki Moris pe vinn koumadir enn Far West. Nou finn atir latansion lor problem ki dimoun pe fer fas lor servis lasante. Problem delo, mo kapav ale, ale koumsa. Parski nou, nou avek lepep, nou lor terin, nou konpran problem lepep e nou trouv sa bann priyorite. Alor ki sa de pli gran personalite de Leta, Premie Minis e lider lopozision, zot zis Deziem Repiblik, reform elektoral, lalians, zis sa ki ti lor zot lazanda. Donk, nou, nou finn konstan dan seki nou pe dir, ki li yer e ki li zordi osi. E ki li nou pou kontigne dir demin osi. Parski se sa ki bann preokipasion lepep. Aster kan pou rezon ki zot mem zot kone, ant Paul Bérenger e Navin Ramgoolam, la pou lemoman, mo dir bien, pou lemoman zot pa pe fer enn lalians. Aster Paul Bérenger, koumadir, sa manto de lider de lopozision la, klerman li ti'nn tir sa manto la, li ti'nn poz li anba, kan li pe negosie avek Navin Ramgoolam. La, li'nn desid pou repran sa manto la, pou remet sa manto lider de lopozision. E aster, efektivman, li'nn kontakte Nando Bodha pou dir ki li swete regroup bann parti, bann, pa zis parti, me mem bann organizasion de lopozision pou manifeste e pou dir apel le parlman. Me mo ti a kontan, sirtou parski mo trouv enn ti polemik inn leve lor la, mo ti a kontan klarifie enn zafer. Mo'nn konfirme a lapres, mo'nn dir ki efektivman, nou'nn gagn lakominikasion verbal atraver Nando Bodha. Zame, e mo ti a kontan si enn kamarad zournalis kapav sit mwa, zame a okenn moman mo'nn dir sipa bizin enn invitasion an ekri oubien enn kominikasion ofisiel. Kouma ou le kot sa sorti? Right? Donk, pou nou, li pa ti kestion sipa bizin enn kominikasion ot ki seki deza inn fini kominik nou atraver Nando. E kouma mo dir, zordi, le biro politik, nou'nn zwenn Sakenn nou ti ena nou lopinion personel, le biro politik nou zwenn, nou diskite, e mo pou dir zot ki desizion nou finn pran.